Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 819. 819. Ang Tunog ng Bayan, ang nangunguna sa balita. Aksyon Radyo. Isyu at komentaryo. Aksyon Radyo. Musika at showbiz. Aksyon Radyo. Sa drama. Aksyon Radyo. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radyo. Ang tunog ng bayan. Ang nangunguna. Ang tunog ng bayan. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 819. 819. An aton oras, alas 6:04. Oras, hatag ha iyo han Shield Bath Soap. Galit sa sakit at may malasakit. Waray tinago, waray lipod-lipod. Untupay nga paghingaday hin mga himangrawon. Ini an programa nga Bullseye. Duha ka oras nga pagtaltag hin mga isyu. Waray lingi-lingi kay Bullseye. Aadi an iyo mga kaupod. Yan, maupay nga gabi, mga ka-aksyon, nga Sabado nga adlaw. Once again, magkakausa naman kita sa kumbinduha ka oras. Siring pa, ini an programa Bullseye. Dinhi ha Aksyon Radyo DYVL, an istasyon nga iyo ginpapamatian, tinutuod ngan sinasarigan ha kapid-an hin panahon. Mga ka-aksyon, ha programa Bullseye, ha ngaran naton iyo igkakausa, ako hi Manny Maanyo, sugad man Noronian kan former Councilor Neil Glova. Dida control, kausa namon, mga ka-aksyon, hi Engineer Yek Yek Abarquez, kan sugad man hi kamo gihapon, mga ka-aksyon, nga amon mga suki nga mga mamarati, ginkakausa namon kamo. Salit man hi kamo, amo iton pwede tumawag, pwede gihapon kamo mag-text para na gihapon iton iyo participation in the program. As usual, mga ka-aksyon, iton amon didi mga exclusive numbers nga iyo pirmi gintatawagan ha Smart, 0928 257 9607, 0928 257 9607. Sugad man nga dida ha Globe, 0995 061 4474, 0995 061 4474. Lakip, mga ka-aksyon, iton amon didi landline nga pwede gihapon niyo tawagan. Iton amon landline, mga ka-aksyon, 832-5693, 832-5693. Ngan sugad man liwat, may-ada namon gihapon Facebook account. Salit man dida iton iyo mga tagsa-tagsa nga mga Facebook accounts, pwede niyo kami makita, ngan sugad man gihapon mapamatian iton aton yana mga discussion. Type la kamo, mga ka-aksyon, ha Aksyon Radyo Tacloban, DYVL 819 kilohertz. Yan, Aksyon Radyo Tacloban, DYVL 819 kilohertz. Sugad man, hain man gihapon kamo nga parte kalibutan, pwede gihapon niyo kami hibatian, mga ka-aksyon, para hiton aton live streaming. Type la kamo ha www.ustream.tv/channel/AksyonRadyoTacloban. Ayan. Type la kamo, mga ka-aksyon, ha www.ustream.tv/channel/AksyonRadyoTacloban. Yan, mga ka-aksyon. Good evening. Ngan magkakausa naman kita dinhi ha programa Bullseye. While hi kamo, mga ka-aksyon, aada ha iyo tagsa-tagsa yana nga mga iyo panimalay, yana nga mga takna dida ha iyo mga panimalay, ha mga puy-aw nga mga lugar, labi na dida ha mga huron-huron. Maupay nga gab-i ha iyo. Siring pa, padayon na kami ha iyo tagsa-tagsa nga mga panimalay. Siguro yana, hi kamo dida ha mga huron-huron, nagkakatirigom na kamo para hiton iyo pangiklupon. Iba man didi amon ni Pare Yikyik, didi ha Sawang, waray pa. Kay iton iba ti pang-uruli pa la. Kay tikang didi ha downtown. Nagkuan anay, nagbisita hin mga dagko didi nga mga tindahan. Antes nga umuli, diri pa kumpleto didi hi kami ha amon tagsa-tagsa nga mga panimalay. Pero dida huron, siring pa, nagpapabilin, mga ka-aksyon, iton iyo gihapon dida mga tradisyon, iton iyo kultura, nga ha mga sugad hini nga mga oras, tirok na iton aada ha sulod balay. Ayan. Mga kaaksyon, yana nga gab-i hiton aton mga harumangraon, yana didi ha programa Bullseye. Maaram kamo, nakabati ba kamo adto, mga kaaksyon, han mga balita, han mga nakalabay? Nakalabay pa la ka adlaw. Ngan hi Kuya Yikig nag-react ini. Kay, harumamay ka, may-ada bata ba, an 2 months old ba nga bata, nga nakasamad, 2 months old, usa nga nurse, nakasamad lugod an bata. Kay duha adto nga tudlo, di ba? Nasamad an bata. Ada iya nagin kasuhan na. So, sa didto balita nga naatubang yana hin kaso adton nurse didto ini ha Pagadian matapos nga masamaran an duha pa la ka adlaw ngay-an. An duha pa la ka adlaw nga inin pulahay. Una na nga nakilala ini nga nurse nga hi Risa Duminisak. Mga 30 anyos an panuigon hini, ngan taga didto ha Buena Vista hiton Pagadian City, nga sumala han Pagadian City Police Office didto ira pag-conduct investigation ini, nga hi Michael Paterno, hadto nga Huwebes, naisalawod na nira an kaso kontra ngada hini nga nurse ha City Prosecutor's Office. Ngan base ha imbestigasyon hadton mga awtoridad, nagawas nga aksidente daw la nga nasamaran an tiil han bata ipinaagi hin usa nga surgical scissor, o ini nga gunting ba nga ginagamit hiton mga nurses didto ha mga hospital. O han paggamitan ini hin surgical scissor, han pagtanggalon niya adton adhesive plaster nga nakada ha wala nga parte han tiil ini. Oo, an babayi nga pulahay. Oo, nasamaran ito. Igindugang pa gihapon han awtoridad nga diri largo o waray largo nga igsumat ini han nurse adton insidente nga nadiskubre pa hadton kag-anak han pulahay nga matapos in 4 ka oras. Harumamay ka, no? Kay ginkuha ini nga bata, ini nga pulahay, ginkuha tikang didto han nanay, didto han kinamumutang, kay ipapasuso unta. Agi daw. Kay amo iton. Kukuhaon an adhesive plaster nga nakada ha wala nga parte han iya tiil. Pagguntinga, ay, nahilakip an iya didto tiil. May samad. So, nadakop na gihapon ini nga nurse. Mga alas 5 na han kulop, didto ha panimalay hadton iya bugto. O didto ini ha Lumbia, Pagadian City, matapos nga igreklamo ini hadton kag-anak han pulahay nga ginkilala kan Charles Dilmar. So, temporaryo anay nga ginbuhian ini hi Duminisak matapos liwat ini nga magbayad hadton iya piyansa nga 10,000 pesos. So, while ginkihaan ngay-an ini nga nurse, ada kay bailable man adton iya kaso, o salit man, nakagawas gihapon ini. Temporaryo, pero padayon iton kaso, mga kaaksyon. Usa iton klaro ini pagkinaliwat, mga kaaksyon, ano nga, inin waray magin ikmat ini nga nurse. Kay harumamay ba? Kada adlaw, oras-oras, amo ini iton trabaho hini nga mga nurse nga mag-alaga hin mga pasyente. Lakip na kon ikaw naka-assign ka didi ha pedia o naka-assign ka nga diha ha kanang mga babies, ano. Kon bisan diin nga ward ka naka-assign, basta ka nurse, amo iton. It imo obligasyon, pagbantay hiton mga pasyente. Pero amo ini, temporaryo, mga kaaksyon, o disgrasya nga nasamaran an bata. Nagunting an tiil han bata. Samad. Waray anay mag-report an nurse ngadto han kag-anak, waray magsumat, pero nasabutan nila han kag-anak, napapausar nga waray man igbabalik an babayihay nga pulahay. Pero, amo iton, mga kaaksyon, may-ada ngay-an nahitabo na nga maraot ngadto han pulahay. So, yana, gin-file an kaso, maupay na la kay nag-file hin kaso an tatay. Ngan an 30 anyos nga nurse, nadakpan, nakadto na hiya han iya bugto. Pero tungod nga bailable adton kaso nga ginsalawad ha iya, ada amo iton temporaryo hiya nga nakagawas liwat tikang ha prisuhan. Pero magpapadayon ini iton hearing. Of course, naagi ha due process nga amo na ini liwat yana, mga ka-aksyon, nga inin magbabaton liwat hiya hiton akusasyon ha iya, hiton kag-anak hini nga pulahay. Magbabaton ini, mga ka-aksyon. Magbabaton ngan posible gihapon iton mga kag-anak, magin leksyon gihapon ini nga inin diri gud itubyan o diri gud itagya iton ira mga anak ngada hiton mga nurses gihapon. So, ada gihapon in hingpit nga pagpanginano, pagbantay hiton mga igtutubyan niyo nga mga pasyente ngadto hiton mga nurses. Diri kita maaram kon may-ada mga disgrasya nga natatabo. At least, matabagan dayon. Ipinaagi liwat hiton dagmit nga aksyon hiton kag-anak. Sugad hini nga natabo nga umiliw an kag-anak. Ngay-an pala kay may-ada nahingadtuan, may-ada kadimalasan nga inabat adton ira pulahay nga anak nga babayihay. Anyway, mga ka-aksyon, usa ito hiton mga updates, ano, nga aton mga nahingadayon ha pagkinahanglan. May-ada pa gihapon hini mga updates tikang didi hiton aton inin hurohimangrawon yana nga gabi. Adi na yana, Konsehal. Maupay nga gabi. Taga duro man din pangudyotin nga mga nurse. Ay, di, diri. Kay, kuan ini, inin, baratonon ini, nurse ini. Engineer Frederick Abarquez, antes ak sumulod sumiring. Kuya Manny, sige na gud. Baga hin diri hiya maaram kumutol hit iya panit. Oy! Ambot ano kunot salad. Pero tama ito, no? Ano ba ini? Intentional? O kon inin, ini nga reckless ba? Oh, reckless iton. Kay kulang ngani information ni, kay may-ada pa ini usa nga anggulo ngani nga an duha nga tudlo han bata nautod. Ngay-an. An duha nga tudlo han bata dida nautod. Ano? Kay waray kabalita. Pare Manny, usahay mga nurses. Ako, gusto ko la liwat ibutang iton version liwat it nurse. Oy! Ikaw, well, of course, it kag-anak masisina, duro. Pero ako, gusto ko liwat kitaon it version liwat iton nurse. Oh. Danay, Pare Manny, it nurse, mag-aga nga duty. Mag-aga duty. Kun diri ulputon it relibo. Di ba? Danay iton imo performance. Affected. Affected kay naghiningaturog na. Mao ba mga pag-i-injection, di ba? Inin tusok la kitusok. Ini, nagsasaitan pa ito. Takay an bata, danay, di kita, depende it kabutang it bata. Bata, malangoy, may-ada malangoy nga bata. Danay makiwa nga bata, di ba? Oo, supok an tatay. Oy, energetic. Mabanyakon. Saklit intawon, inin, plus kun piraw-piraw na, dara nga danay, inin mag-aga nga duty, di ba? Danay intawon iton mga nurse. Ako, napaid ako, Pare Manny, it nurse. Napaid gud? Diri kay intawon inin, pagsiring nga alas 2, papatumaron pasyente, makadto ito. Oo, patumar. Kay amo siring it doktor. Pero kay may-ada man nira nurse station. Danay ngani may eye bag. It iba nga, it iba. Day, ano na, day? May eye bag ka naman. May-ada nira room ngani nga ato hira nangangaturog. Ako na, ako na, kay na-assign ka ba EVRMC? Na ano? Na-assign ka EVRMC? Oo. Pag-invite reporter? Oo. Waray kay kasarang kay mga nurse. Hi Dali Casio. Imo Dali Casio. Oo. At nahuron. Amo ngani, dapat dida investigate. At ako liwat, ha, kun ako an nurse, ibutang ta kay ginbubutang ko naman la ta kalugaringon nga natindog for and in behalf iton mga nurses. Nurses, oo. Maaram ka, Pare Manny, kun ako liwat, baga disgrasya, diri sa dahay makadto, "Ma'am." Sorry. "Sir, ini lagi daw, nagtatanggal gad la kan kuan, pinapilit, pero nautod an tudlo, nagkiwa man an tiil, na sangitan an gunting," di ba? I-prank ka na la ngan isumat, and then immediately tambal dayon iton bata. Kay panit it bata, Pare Manny. Bagan mansanas. Very delicate. Oo, kuan ninda, hinin it panit, pino, inin amo ngani nga, iton mga dapit, inaran nira. Tigurang na napabata. Oo, amo, bisan ni, ikaw, nagamit ka sabon nga pampabusan. Perla. Nga mga perla, mga kudji. Ha? Oo. May dito yan mga na hypoallergenic, pero mga kaya no, sabon. Gusto hit kutis bata. Oo. Sensitive in duro iton skin iton bata. Sanglit, kun ako la, Rick, inin diri ko si tinutuyo, kadtuon dayon. Pero kun 4 hours anay an ginlabyan, karuyag sidngon, may-ada attempt nga ig-conceal, ig-taguon. Taguon anay, taguon. Oo. Pero kay an namiling na an kag-anak, napapauso na an kag-anak kun nagkangay na an bata din sumubo kan tatay o kan nanay. Dito nurse, dito nurse po. Ako pa rin man, ipag-abat ko, diri ka na intentional. Bangin disgrasya la. An sayop la, waray ig-abiso dayon na kag-anak. Kay it kulba pa la dulot pa rin. Bangin nagpanik, bangin nagpanik. Bangin an tatay reporter. Si bako, si bako. O di ngani, an tatay technician. Oy. Kuan liwat, adto. Kasi, abita pa kay kun amo ini nga balita pa rin nila, an nahinotisya han mga nakalabay nga adlaw nga talaga nautod an duha nga tudlo, an diyan tiil. An bata? An bata. Totoo, no? Totoo nga, in kulba hadto. Di ka gud magsusumat anay, mapabulig kat iyo supervisor nga. Angay imbestigaron no dito, anay. Paano kat imbestigasyon? Maklaklaro ito pa rin, Manny. Ano ni, dumot? Dumot yun ang tatay. Nga ano ang ikaw nga tatay, hindi. Nagpinangonsilo ka akon, kahuman la nimo tuyo. Ginhatag ko man nga tanan. Katima, didto ka bumunyog han iba. Ano it waray ko? Kay diri la ak nakakauli nga bikay duty ako. Gusto ni, harayo ka na nag-anggulo. Duty ako di technical department, maaram ka gunito. Ako, Pare Manny, inin, siyahan, naintindihan ko iton mga nurse nga iton ira man gud nature, ira trabaho, labi na kon kakadurungan, damo it pasyente. Di ba? Di daw, it mga nurse intawon, nagkakapuliki, nagkakalisang-lisang, bis ngani intawon, pagbabanyos na la it nawong hin, ano ini, hin make-up, waray na it nira panahon. Kay pag-uuli, tikang trabaho, katurog. Katima, kumbaga, kahuman na la it katurog, liwan hin kuan, balik na la it trabaho. Sugad, intawon ka, kuan, stressful ito nira trabaho. Trabaho, ito labi na kon natatiming, Pare Manny, nga damo it pasyente. Ibutang ta. Buot sidngon, Pare Nil, amo nga ini an reklamo dida, evidence nga ano, puro man itong mga, nga mga nurses dida, mga kuan. Kuan, oh, pero kuan liwat iton. Inin, diri liwat ito lisensya. Diri liwat ito lisensya. Baga, kuan na, bagra na. Okay, man, sir, kay maaram ka mo, permi kami didi piraw. Maaram ka, Pare Manny, siyahan iton mga nurse kaurog mag-anyag, maghusay. Maaram ka yan mga maghusay, mag-anyag. Maaram ka mga magkilatis. Sabi tang binibili pa ini. Kay it ira pangiay-kiay, feminine hin duro, it ira ngan, ito nira smile, kumbaga pasyente, nakakapaupay gud dayon. Pero kung mababalbag. Katima, sir, adi an tutumaron mo yana. Adi an imo indiksyon. Take care always. Take care always, sir. Kay, ano, amo ini ra iton nagtatagad it pasyente with tenderness, with care, and with love. Naman kay ito. Ako, ala ko, war di basag bang, kay kumbaga, bay may da manurungog yan. Katima dito nurse station, danay tira mag-istorya. Ngaluan. Dito harong ko, ano yan? Ano yung mga pagbag-o? Okay, ano ta DYBL? Tinuod nga ano, tinuod nga ano. Nakita ka tiya apig. Pagkutol-kutol ano. Amo nga Kuya Rapi. Amo na, Kuya Rapi. Sanglit, Pare Manny, while it is true siguro nga tuod man natabo ito nga disgrasya, pero inin na i-check daw, imbestigaron daw, ano an cause kay posible siguro, Pare Manny, bangin iton hospital administration makag-initiate liwat hin mga Kangay na nga kuan niya na, oo, aksyon. Aksyon kay usa, di kita maaram, bangin nag-straight na ito nga duty. So, kung straight ka na in duty, in taon, affected na iton imo kuan, iton imo performance. Kun bag-o la ngay-an nga nag-inaway ngan han uyab. Usa pa ito. Oo. Oo. Naisakban an bata. Or bag-o nga diri pa ba kun si, di pa suhito ito. 30 anyos na. Ay, di na ito experience. Okay, may dako nga nakilala, bag-o pa la in taon nga pag ini na, sobra 30 na. Sobra 30 na. Oo, kay iba man na niya kurso una, nag-prepare hiya, nagsulod hiya nursing kay ma-abroad. So, sobra 30 anyos na hiya. Pero amo ito, nagkakaistorya ngani kami, nasiring nga ayaw na. Katuyo man la. Yung nag-una-una ka. Nasiring man didi, "Good evening. Halagad kuno hira, ginkikilig it mga nurses." Halagad. Parang bulit mga witness. Kay in taon, Pare Manny, bisan it love life ini nira, inapinas na hingadtuan. Dara hiton hectic nga trabaho, dara hiton nature ba it trabaho nga ibabalhin ka alas 11 hit gab-i ngada alas 7 hit aga. Danay liwat, ibabalhin ka alas 4 hit kulop ngada alas 11 hit gab-i. Ito hira in taon, haros waray na, sanglit, nagin beat reporter ako ha Iberico, si. Di pa tumba. Danay, chika-chika na la, kay kun natatiming waray mga pasyente. Pwede man nira ka-istorya. No. Pero ang cellphone number na. Waray pa ito cellphone. Ah, waray pa? Waray pa ito cellphone. Ano mo na pinpal na lang? Sanglit. Napunpal, napunpal. Sanglit ito, Pare Manny, nga nurse yana. Dapat iton administration mismo it hospital mag-initiate gihapon to find out. Kay bangin makabulig hin pagbag-o it ira mga policy towards iton pagdu-duty it mga nurse. Kun bag-o pa la, pwede siguro diri dayon i-expose ngadto direkta ngadto it kabataan. Pero kay antes ka makagraduate ini nga course, antes ka makagraduate ini nga course, grabe training. Ay, grabe. Di ba? Ngan iton passing rate, it pira nga eskwelahan. Dinhi ha Tacloban. 100 percent. 100 percent. Pasar. Mga magkarit, it at mga nurses dinhi. Sanglit. Taka ito, didto man ito na iba nga lugar nga nahitabo. O, tama, no? Pagadian, Pagadian. Oo, Pagadian City. Baga waray man so far. Parang ka, Pare Manny, inin usa nga angay siguro atindiran. Iton sweldo it aton mga nurses. Bali, pag umubot ira sweldo. Oh, well, of course, ito nga kaso nga im sinisiring nga nakasawa ngada hin bata, isolated la ito, di ba? Panalagsa la ito. Siguro ngani bangin disgrasya la ito. Pero, it usa nga concern yana, iton benepisyo it mga nurses. Huro umubot sweldo it mga nurses kontra it mga iba nga profesyon. Maduri pa ito nila, nga sige pagpinangaway. Adto ka na liwat. Mapauli-uli ito nito, mapauli-uli ito, repatriation naman ini. Asa man didi? Ano? Good evening. Okay gud kuno it iyo topic yana. Very interesting. Tama an first texter, kinikilig kamo basta mga nurse, especially na kun, oy, pasay ka, especially Kuya Neil. Ako, nadipinsa la ako. While an report ni Pare Manny, nasiring nga inin nakadisgrasya in usa nga nurse ngadto hin bata. Ako liwat, gusto ko liwat mahibaroan talaga ano an mga possible causes. Lack of experience or Ano, sige, eksperyensyado na ito, basta mga nurses. Well, dinhi ha aton, magkarit it mga nurses, 100 percent nga passing rate. Di ba? Bangin, or may-ada problema niya personal, di ba? Inin diri, or bangin nadisgrasya, diri tinuyuan. Waray gad magtutuyo ada, di ba? Kuya, kuya, hay, amin ni kuya. Amin ni kuya iton tarangpusan. Siring na dara-dara injection. Para nito sa nga room nga pasyente. Magtinuyaw ngani, tutusok ini imo. Wala to, reporter. Diri, day, pwede na, kitaon mo tak kamot, ano it mga pagkita. Kapti na ka. Ano, kit mga nurses, ini hira, Pare Manny, masasabtan mo ini hira kun baga diri gud. Eksperyensyado. Diri, kun diri ba hira sagipo, diri ra na, ano pa ini, diri nagkakapulik hin trabaho, kay nakakaistorya mo. Oo, ngan kuan nira, makiistoryahon. Oh, pero ay part ada to ira training, ano, nga makiistoryahon. Karag ako, an mamay, 10 anyos nga assign na BRMC. Diri ngani umasi, maaram gud ako, nagkakapuliki ini. Pero nasiring ngani, waray ka pa report, ano? Diri, it di naasi maghusay. Ha? Maghusay di naasi. Ano man ini nga report? Diri ni naasi, ak. Mahusay man ako. Uy! Pero panalagsa la iton, her, pare nila iton nagpa-perfume. Oo, kay diri nga tanan hito mga pasyente. Ako, pare man, damo it ak observation, pero diri ak naabot nga dahito nga it kahamot, kay ano, grabe kaliwat. Kay ano, dumukot ka na. It mga iginkakadto hospital, karon ganito, danay may-ada hin complication, allergy. Ah, oo. Oo, dito pwede. Kakasabot ko. Labi na kung bata. Kakasabot ko pala ito yan, ah. It babies, pare nila, diri iton ginpapagamit ini nga mga maghamot nga mga Oh, tama. Oo. Bath soap, fragrance, oo nga. Diri ito. Okay, dani may allergy, ano? Bisan ngani iton kuan mga kadamo ni, kadamo pwede contribute nga information. Ano, iwag kahamot. Kinasikan, Day, kanina kun, umot ka ba? Oy, nagdara na ito oras alas 6:30, mga ka-action. Standby anay, mabalik ang programa. Katalon hini nga mga panulong. Bullseye! Fresh breath, healthy gums, at maximum fluoride protection for half the price. Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo, sa toothpaste nalito. Apat, lima, anim, nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique Toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath, at healthy gums, at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na, magaan pa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique Toothpaste, gawa ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para sa solusyon sa problema sa panglawas, dangop sa epektibo ug natural nga pamaagi. Adunay kasulbaran ang Doc Alternatibo sa mga nagkadaiyang problema, sama sa solusyon sa kanunay nga labad ang ulo, kanunay malipong ug maluya, katol-katol sa pamanit o skin allergy, pagkaupaw sa iyong giuban, bugas-bugas, acne, dry skin, dili flawless nga pamanit. Aduna usab solusyon sa bahog tiil, baba ug sa lawas. Galuha-luha, halap na mga mata tungod sa katarata, pterygium ug uban pa. Ayaw kumpiyansa, ayaw padaog sa sakit. Dangop dayon sa Doc Alternatibo. Doc Alternatibo, moatiman, moalagad kaninyo sa natural nga pamaagi. Sa Tacloban, 215 MH Del Pilar Street, Tacloban City. Be part of the Be Rice-ponsibles Brown for Good Challenge. Order brown rice from your favorite restaurants. Take a photo, post it on Facebook or Instagram with the hashtag #BrownForGood. Challenge your friends to do the same by tagging them. At sa bawat post mo, magbibigay ang Department of Agriculture ng brown rice sa ating mga kapuspalad na kababayan. Mas healthy ka na, nakakatulong ka pa. Ako po si Piolo Pascual, ang inyong Rice-ponsible Ambassador. Sumali sa Brown for Good Challenge mula August 28 hanggang October 31. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Facebook, Twitter at Instagram ng Rice-ponsable Ako. Isang paalala mula sa KBP at ng himpilang ito. Patuloy kayong nakikinig sa 819 Aksyon Radyo. 819 Aksyon Radyo. Bullseye! Ito naton pagkarusa, dinhi aton tarabdan na Bullseye, alas 6:33. Kuro kanina baga naatrasaray kita kadali, ano? Nakapanuyusoy kita nga diha, inin Balucanad. Maupay nga gab-i dida kan Kap Fidel Sardinia. Labi na dida hiton iya minayuyo, pinalangga nga ginang may bahay. Ayan, oo. Nakadagyan kanina BHW, ha? Ngan para dida hiton ha may Katipunan dapit, may-ada didto party. Pagkaharos katunga han lane ng kalsada, baga naghahapi-hapi. Waray problema, no? Kay Sabado yana. Weekend. Buwas, ay, pwede magmuok. Di ba? Oo. So, maupay nga gab-i dida ha Barangay Bacolanad. Pinasyada gihap kita kanina ngadto ha Cutay, ha Pitogo, hasta ngadto ha Katipunan. Didi hi Kap Judy ha Kabankalan, kinukumusta naton. Pati na gihapon didto hi Kap Omar ha Barangay Pitogo. Pero didto Barangay Pitogo, baga masirom-sirom yana nga mga takna. Ambot kon inin may problema it linya o kon may problema it baraydan. Duha man la ito. Magsirom ngani, di ngan depektibo it linya, depektibo it bayad. Tagbati didi ha Santa Fe, ha mga burubaryo. Itawag nga hira didto ko grupo, BAPA. Barangay Association, baga sugad didto. Inin BAPA. So, grupo-grupo. Sanglit siguro, may-ada ngani membro nga napalta hin pagbayad, affected it bug-os nga tanan nga association. Amo it problema, no? May-ada duha o tulo la, diri, pero kay di man kita maaram. Dapat siguro, kon usa nga BAPA, gintitindog hin usa nga community, usa nga barangay, may-ada niyo sinisiring buffer fund. Ano ini nga buffer fund? Standby fund. Kon may-ada napalta hin pagbayad, diretso ini nga buffer fund, masalo. Di ba? Kay iton pagdiri pagbabayad, diri man ito karuyag sidngon nga pagsabotahe. Intawon, danay iton rason kon kay ano nga diri nakakabayad, inin may-ada emergency nga gingamitan. Di ba? Sidngon ta, may-ada nagkasakit. So, an budget para han kuryente hito nga bulan, natural, gagamiton anay ngadi hiton mas importante. Kon may-ada medisina nga kinahanglan, uunahon iton medisina, di ba? So, iton buffer fund o sinisiring nga standby fund, masalo. Diretso dayon tataparan la anay kay ngada hiton pag-abot hiton panahon nga makakaguruginhawa na ini lawig adton moroso, makakagareglar na iton iya kabaraydan. Kay tinuod gud man, didi ha baryo, akon la obserbasyon, basta maiha pa it katbari, makuri. Siring pa, inapinas gud, inarikawot. Pero pag-abot na hiton katbari, ay, sagana. Kay ano, ada it kutsilya. Di ba? Amo nga siguro inin, iton aton Department of Agriculture makahimo hin paagi ha koordinasyon hiton tagsa-tagsa nga local government units. Munisipyo, for example, tikang liwat ha munisipyo, didi liwat ha barangay. Pwede direkta liwat ngadto ha barangay. Kay ano, iton aton mga mulupyo, didi ha mga burubaryo, kaurog hit panginabuhi ha uma. Kay ba man kun adi ha dagat, siyempre, iton urog nga pakabuhi, panagat. So, duha la ini. Kay iton aton region, diri man kita sinisiring industrialize. Di man kita nasarig hiton mga industries. Ha turismo, diri liwat kita makusog. Ba man ha investors, kun may-ada mga establishment nga namimiling hin trabahador, ani man la ini nga mga sawang. Ano naman la it kabutang didto ha baryo? Intawon, dida it kabugtoan didi ha baryo. Min-establish it kabutang. Amo ngani nga dinhi ha Pilipinas, iton pakabuhi nga pag-uma, ikinakaawod. It pakabuhi nga pag-uma, sinisiring nga min-establish ngan inarikawot. Hin-o it kag-anak nga mag-uruma nga nasiring nga, "Anak, ayaw pag-ineskwela, atender gud dinhi ha uma"? Waray. Pirmi gud iton usa nga kag-anak nasiring, "Ayaw dinhi pagsinunod-sunod hit karabaw. Didto ha sawang eskwela, bisan maputos hin utang, papaeskwelahon ta ikaw." Amo ito pirmi iton sagdon hit kag-anak. Kay ano, maaram iton mga mag-uruma yana kun ano kasakit, kun ano kapait, ngan ano kakuri it ngaran nga pag-uma. Sanglit, komo kag-anak, diri naturon ha ira hunahuna nga maeksperyensyahan hiton ira anak ini nga mapait nga klase hin panginabuhi. Pero didto daw ha Amerika, didto it riko nga mga nasod, sumiring ngani nga mga farmers, ipakilala ka ngani nga farmer, budong ka la, standing ovation. Ito nga standing ovation, buhat nga tanan, pagyukbo, pagrespeto, pagkilala, ngan pagsaludo ngadto ha farmer. Kay ano? Farmers it nabuhi hiton aton nasyon. Yana hi Agriculture Secretary Manny Piñol, may-ada niya sinisiring biyaheng baryo. Maupay ini it iya direksyon, baryo. Ako ngani yana, may dara ko didi nga saging, kusta. Amo na pinaningudto kanina, amo na ginmerienda, amo na gin-snack. Siring ko, saging la, kusta, pero pagkaon ko, marasa. Kay ano, diri kinalburo. Didto gud ha uma. Didto gud ha baryo. Kay kun dinhi ka ha sawang, ay sus. Talagsa it diri kinalburo. Di ba it kinalburo, danay may mga porsyon nga hilaw, may mga porsyon nga mahumok, hinog, pero matab-ang. Ita, didi nga dara ko yana nga kusta, kanang 15 pesos nga inangbit ako kanina nagsusudoy. Kay kumbaga naabot namon an puno han kapaya, ugaring kay ha taas ay an kapaya. Siring ko. Siring ko kanina, "Yoyoy, nakita ka nga kapaya?" Waray hikap dida. Bay-og ako, mahulog it adto nga pula baog. Hamurasak. Pero siring ko, ita't sektor it mga mag-uruma, nanginginahanglan hin atensyon, nanginginahanglan hin suporta, nanginginahanglan hin giya. Diri kaya ita't mga farmers nga pababay-an la hira. Pero kun it pakiana, naniniguro ba ita't mga farmers? Ay, sobrante nga paniguro. Sunog na ngani it panit hita't mga farmers. Oo, di pa nasidlit it adlaw adto na ha uma. Pero it ak bati, didi ha Santa Fe, damo it ira pananom nga mga marigoso. Pag-harvest nira, kay damo nagdudurungan pag-harvest pagkadi ha sawang. Bahar, pinapalit hin barat. 12 kilo, 15. Pero ako baga, kurukadi ko ha merkado, tag-30, tag-40 kilo. Kay ano nga dako it disparity? Dako iton ginkakaiba hiton presyo didto ha baryo. Karuyag sidngon, somewhere, dida ha butnga, nga didto nagbabaligya, may-ada pa napatukbol, may-ada pa sinisiring nga napatubo. Mapakiana ka, pira it tubo? Definitely, sobra 100% tubo. Sobra 100%. Now, Kun mapakiana ka, hin-o man an nakadaghan han siyang dako? Definitely, diri an farmer. An middleman nga amo it natapo tikang hiton mga mag-uruma kun nagdadara na ira kutsilyo nga diya sawang, tinatapo. Katatapo hini nga middleman, amo it namasyar nga dinha hiton mga nagtitinda. Siyempre, haros 100% na it tubo. Plus, it natinda, siyempre, ikaw daw pagtininda yana, titikitan ka. Di ngani ulputan ka dit chaliko. Kati mabubut-ang ka kumpara it im kuhida. Siyempre, mapatubo, mark up ka gihapon, mapaganansya. Pero an nagsakripisyo, an naghago, an nag-antos, an naghinabok, an nagginiho, intawon, pira la ka pesos an naremedyo. Sanglit, angay atenderan, angay tutukan, angay giyahan, angay ayudahan. Diri ak nasiring angay-angay, ha? Panahon na nga iton aton sektor hit mga mag-uruma, tutukan, atenderan, giyahan. Iton giya, importante ini kay it problema it farmers, waray nira sinisiring marketing skills. Diri hira maaram kon mag-aano. Nakagtanom ka. Nambunga hin damo. Sunod, di nira maaram kon mag-aano. Kay waray nira marketing skills. It gobyerno dapat masulod dida hini nga punto. Para, kon may-ada man angay makaganansya hin dako, diri an mga laway la it puhunan, kundi an naghago, an nasunog an panit, dara han sirak, nagkahuruhiranat dara han danay mauranan ha uma, an naghago, nag-antos, ngan nagsakripisyo para la kita nga mga mulupyo ha bug-os nga nasyon pakaunon. Alas 6:46. Bullseye! Jacket. Ready! Raincoat. Ready! Boots. Ready! Paano ang germ protection? Siyempre, ready na rin with Safeguard. Tama si Nanay. Make sure na ready siya ngayong tag-ulan sa mga kumakalat na sakit na dulot ng germs kahit wala ka sa tabi niya. Use Safeguard with ZPT. Unlike ordinary soaps, it provides 24-hour protection and prevents the regrowth of sickness-causing germs. Siguradong ready for germs. What about my baon? Ready! Safeguard, the only soap recommended by PAMET. Ronaldo E. Puno, PAMET President. Ang number one Smart dishwashing paste nasa Smart dishwashing liquid na. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ang galing ng number one na Smart dishwashing paste nasa Smart dishwashing liquid din. Lumalabas ang aming galing-galing paghaharap sa matinding hugasin. Tanggal ang sebo, tanggal bakterya, tanggaling-tanggaling Smart dishwashing. Paste man o liquid, may double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-tanggaling Smart dishwashing. Smart dishwashing. Paste man o liquid, tanggaling-galing sa presyong magaling din. Smart dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kapag kintab ng sahig ang pag-uusapan, dito na tayo sa number one. Star Wax Floor Wax. Kintab ay to the max. Tayo na't maglinis ng sahig, kuminding-kinding tayo mga misis. Kapag kintab ng pag-usapan, dito na tayo sa number one. Mag Star Wax Wax, Star Wax Wax. Yan ang kintab na to the max, max, max. Star Wax, ang number one floor wax. May waterproof formula. Buhusan man ng tubig, balik kintab ang sahig. Mag Star Wax Wax, Star Wax Wax. Star Wax, di amoy gas. Star Wax ang number one kintab na to the max. Star Wax, ang number one floor wax. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mga misis, tapusin na ang drama sa labada. Mag Pride Antibacteria. Power bula, power laban sa bakterya. Buong araw sa trabaho, maghapong naglalaro, pawis at dumi sa damit ang pasalubong niyo. May bakterya pang nakakapit dito. Ni Kolehiala, huwag nang mag-alala. May Pride Antibacteria with a Triclofoam formula. Ang power bula na tumatanggal ng 99.9% ng bacteria. Kaya mga misis, Tapos na ang drama sa labada. Mag-Pride Antibacteria. Power bula, power laban sa bakterya. ACS. Pride Antibacterial Detergent. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon Radyo. Bullseye. Padayon kita hiton aton pagkaurusa dinhi ha aton taramdan, Bullseye, alas 6:49 na. Baga seryoso man iton iyo baga pagtutok hiton aton taramdan. Bangin nangalimot ka it im sinunad ha kusina. Kita daw anay. Ano ba it iyo surayan na dida, ha? As usual kuno, barol nga hinatukan. Ano, hinatukan? May-ada kuno kamalunggay, katima may-ada ganas, katima may-ada barol, ginhatukan na la namon. Kay an sunoy waray pa kuno haharon. Maupay nga gab-i ha iyo dida, ha? Well, pangiklop na di nga oras, ha? Para dida mga burubaryo. Maupay na la nga gab-i ha iyo ngatanan. Ba man it adi didi ha ligid it dagat, natural. Basta kuno magpalawod, katima may ig-iitsa nga kawil. Ay, kakaremedyohay man ta ito, bis na man la gud di nga kirawan, di ba? It iba ngani kuno, dara silupin la, katima naka-uniform. Nakakaremedyohay didto ha shed. Asay pa kuno ako kuno nga itak dara baluto, katima may ko gin-iitsa nga kawil ha dagat. Ba man didi ha may Anibong, makita ka, mga alas 3 it kulop. Di ngani, alas 9 it aga. May-ada plato, ha, sinudoy, mga kirawan, labungan, di ba? Ginsusudoy plinato. Pira ito, day? Kuan, kuya, 80 it plato. Okay na, sus. Baga kay presko, waray ko pa gud igkirita hin yelo. Ay, ang bitak dayon. Tagpira it plato? Diri kuno baligya, kuya, it plato. It isda la. Amo ito, tag-80, 70, depende. Baga hi Idot Sapra ngani it baga nakakadara hin bukawil. Diri ngani may-ada nuos. It nuos nga diri pareho hito nga tustos nga magnipis it panit. An nuos nga adi kan kamatubi magdakmol it panit. Di liwat an bagulan. Karasa nga ginaadobo, pinamara. Agi daw, purbida. Katima papadisan mo tinola nga labungan. Di ngani kirawan, agi daw. Maaram ini hi Mano Bading. It higop budong ka la kay pasagurot gud. Karasa, pagkakaon pa rin man, kinamot. Nga baga, it tinola nga labungan ngan kirawan, katima it sabaw baga, may nagdudulong nga dulaw. Nanugas ka? Nagbuburubiton. Ay, manuhon na Nanugas ka? Dayon. Panumdom nga pagagawas pa la nim. Wala, baga, pare Manny, it iba baga sinisiring nga, sus, mga paragkawil la ito. Budong ka la it sura iton. Ay, di klase iton, kay napili iton gad man, ngan maaram iton mamili hin di klase nga isda. Karemedyohay nganin mangagat nga isda. Idaw, pagtula mo, maaram ini hi Pare Goring Trinidad, didi ha Magallanes. Magallanes. Pagtutula hito, agoy, nagbuburubitoon it sabaw. Labi na. Higop naman. Labi na higop. Didi ha Magallanes. Nasiring dayon ni misis, "Pa, higop in sabaw." Kay, ano, day? Ano, day? Makarigo anay ako. Asa rin na dato. Ang kukuan hira. Singit kabataan didto ani kanira Lola. Mauli na la akong kuhaon. Good evening. Mga pare, it amon kuno didi sura, utan nga dagmay ngan bulad. Oh, ha, ha, ha. Dito, karasa. Ano? Dagmay ngan hin? Bulad. Bulad. Magpadis iton pare. Diri ako iton bulad. Dagmay la ako. Dagmay ka la. Oo, pira bulan? Ha? Kay bangin mapag-ad. Di ba, napa-high blood? Oo, dapat likay. Labi na kun waray bulad. Ha? Makaka-high blood kun waray gud. Kun waray pa. Pero kay hatag ngani, palibre. Kanina, Pare Manny, didto ako Bacolod. May didto duduha ka puno hin kapaya. Didto an luyo hin balay nira Kapitan Fidel. Angan-angan ko, "Ina, may pula baog didto nga usa." Uy. Baga, suminyas ako. "Shh, waray didi, Kapitan. Bay-o ka. Bay-o ka, mahulog ngani." Lapi na ito. Ha? Lapi na ito. Oh, sa luha. Sa luha, kay kuan na ito. Uy, hinog na ito. Patilawon tayo kusta. May-ada dida, oh, nakaangbit na kanina. Ada sa lagyan, oo. Kuan la nakapalit, 15, may nagsusuroy didto. Pira ka bulig? Ha? Pira ka bulig? Pares la ka, kuan, ano ni? Sipi. Ah, usa ka sipi. 15. Oo, 15 ka pesos. Pero, pagtilaw ko, marasa. Iba gud didto ha baryo ba, kay presko, waray karburo. Ah, waray. Waray karburo, oo. Diri pinirit iton pagpahinog. Dinhi ha Sawang, maaram ako, dida may B&G, dida may Kalanipawan. Didi ha may kuan gihap, didi ha may housing. Oo. Damo nagsusuroy hin saging ha ligid, didi ha may Burayan. Oo. Ligid it kalsada, sidewalk la ba? Mga taga Calbiga iton. Pagkuan hiton, paghukad nira, namimiling ka ba? Pagkadto nimo mga saging, ha? Saging waray man. Ato it biso. Oo. Nakatago kami karburo nga didto. Pero kun adto ka huron, waray adto. Oo. Makita ka nga adto puno. Amo ngani nga siring ko inin paglakat ko, paglisensya ko didto kanda Kap Fidel. Siring ko, dadadong ko adi nga naibibilin pa nga pira ka buro kay marasa. Talaga, amo nagpaningudto kanina, nga amo na akon baga kuan inin merienda. Kay di kuno napapunggod. Amon baga advertise. Di basta saging, di gud napapunggod. Siring pa, kita kuno amo. Ay, kuno amo nga ginpunggod. Waray gud kuno ginpunggod niya amo. Pero pare man, didi niya may Palo, may-ada na an mga adorno. Para karon na ito na da, para nagsisiga-siga, lalaga-laga. Ay, oo, an mga para iton Christmas. Para, oo, Christmas. May-ada na. Ano man, pinalit ka na? Nagkita ka na, nagkanbas ka na. Ay. Nagkanbas ka na? Diri ako, ada na ko't kuan. Pero nimo pagtaod na la, no? Kay nakapalit. May nakapalit na ako. Di nag-closing out sale. Pagliwas na iton Christmas liwat. Oo. Pero ti paglilimbag na an bag-o nga tuig. Para ka na 2016 na nga Christmas. Ang mga taga Pampanga iton. Okay, ayan na, mahal pa iton. Ay, mahal pa iton. Adi la kaanay. Okay, baga ako, nag-i-intro ka kanina. Siring pa nimo, dida baryo, di Pero kun dida September, dida September ka pumalit, baga baro-barato pa adto. Baro-barato pa. Yana October na, mahal-mahal. Natikang na iton pagmahal-mahal. Pero pwede ka pa iton makatawad-tawad yana. Okay, an? Pagtamak na iton November, kay harani na iton Disyembre. Waray pa naman. Mahal na. Buksan mo, mamumunga an mga pakol. Balik kay milaragot. Kadundunan. An kapalahunan liwat. Uso man yana kuan liwat. Mga ginpipisti. An kan Boy Marino mga grapes, perdisyon. An kuan. Gin-atake kuno hin mga unggoy. Unggoy? Oo. Well, siguro, kumbaga, nakakasurosobrahay ka, maano man ba kun mag-adorno ka para Christmas? Ayan, oo. Di ba? Pero ini, pwede ito maayad nimo. Kun maguba, pwede paayad mo ha ira la gihapon. Ah, ngay-an? Oo. It consume, ano, mga LED, it suga. Kay ba, ini iton kontador ko ito, kalaw, tinatuyok lo. Kanan si, an bumbilya an series. Ah, ngay-an? Diri may mga LED na, nga iton consumption ba? Lessen, kay Pero mainggat. Ha? Masinaw. Bakit tak kontador liwat ito pag electric bill, mapulingkang liwat ako, tay. Asya. Ipauton ko na liwat ito, liko. Good evening, mga kuya. Greet ko kuno an mga Buranday family didto ha Tunga, Leyte. Yan, greet ko na la kuno gihapon an Sayong family, Asarden family, ngan Superio family. Ngan greet ko gihapon na la iton hi Tatay Buboy, nga adi kuno ha pagkina, ngan hi Nanay Pasing. Adi, nagbibir kuno hiray. Oh, nagbibiray kuno hiray, ano? Salamat an pagbasa. Uy, bay, waray ka toilet it pagbasa. Nagbibiray. Iya tatay ngan nanay, oh, nagbibiray. Biray. Kay kun didto ito hotel, pagsulod it porta, paggawas it rumboy, ginbubutangan to, "Don't disturb." Just married. Good evening, mga kuya. Maminaw ko sa inyo programa. Marisyo man la kuno kamo nga duha. Makatarawa kuno kay kamingaw. Kay ako kuno nag-inusara, from Abuyog. Maamo ngay-an kay baga Bisaya iya. Ay, baga pag-inusar hin duro nga magtitinawa ka, kay bakit nakita imo sumiring nga. Oy, may-ada. Karon nila iton hi, nakilala ka mga Secretary Manny Piñol? Oh, agriculture secretary. Nalilipay yana, nga duro it iya panaya. Nga? Nga gin-lift na han China an ban han importation ha Pilipinas. Argay naman ito. An maaram ka pag-impose ito, maul-ol hin duro. An pagtihang ta pag-impose, pag-file naton an The Hague, Netherlands. Tama. Maaram ka kun ano mapait. Pira to ka container van nga nakadto na ha ira. Ginkuan, ano? Kati mas sumiring may bag-o nga patakaran, istriktuhan namon yana. Di bro, so na la. Sugad ito kapait, kati may ana, sugad kadagmit liwat kay mabisita ngadto it presidente. Aabrihan na nira it dalan para iton pagbisita it presidente. Well, maupay liwat ito. That is good news, pero kun amo la liwat ini nga sugad la ka, an sugad kadali la nira, waray gud nira tagi hin chance anay nga makaghimo hin mga corrective measures. Diretso la tigdahi gin-impose. Kay nag-file kita didto The Hague, Netherlands. Pero maupay ito nga gin-lift na. Gin-lift na. So, amo it iya, duro it iya kuan yana, makuri naman kun mag-speech naman ni hin PI. Kadi ma, nanliligot. Ay, in always iton. Pero kun kumadto ito han China, ngan magyakan niya, sigurado kun magliligot na gihapon iton. Pero diri China titirahon. US, UN, ngan ikuan. Kalilisan. Iton United Nations, European Union. Pero ito sa nga haloy nga positive ito, ha. Pero may-ada negative yana nga maraot, Pare Manny. Iton OFW. Pinakahamubo iton, magigin pinakahamubo it ira remittance yana nga 2016, sulod han 10 anyos. Kay ano liwat? Kay iton trend yana bug-os nga kalibutan, may economic slowdown. Siring it World Bank, ngan usa iton direkta nga maapektahan it mga OFWs. Ngan it ira forecast, pinakahimubo sulod han nag-agi nga 10 anyos iton remittance yana nga 2016. Ano in epekto gihapon ini it aton pagluya it aton peso? Damo la nga factor. Kay maabot hin 50 pesos kada dolyar. Maabot yana nga December, maabot. Pero hira nga mga dollar earners, malilipay iton liwat. Kay madako it ira income. Kay duha ito nga bayhon. Duha ito nga bayhon. Iton mga dollar earners, malilipay. Iton mga exporters, malilipay. Pero may kita sinisiring liwat mga importers. Maapektuhan liwat. Kay mamahal na it ira pagpalit hiton produkto. Hi kita dinhi, nga nila dinhi. Kun iton aton inin value iton peso nahamubo. Ano imo 1 peso? Pira na la iton actual ito nga value? 40 sentimos? Bangin mahimo na la iton 20 sentimos. Amo nga damo-damo ta kwarta pero gutiay la it balor. May-ada ito nakakabenepisyo, may-ada liwat nahimumutang ha disbentaha. O, kita. Papaliton naton hin iton mga goods, tikang ha gawas. Ay, mahal iton, labi na kun dollar iton value. Dako nga kantidad, dako nga dolyar. Kay hurumubo it balor it peso, duro dako. Di siyempre, pag-angkat ta ito, pagbaligya ta liwat dinhi, muro mahal. Duro dako nga kantidad. Usa pa, Pare Nil, nakasagap ka ba notisya kagab-i nga an bisan ngani ito Miss Universe, ika-cancel na? Uy. Ano yan? Ika-cancel iton Miss Universe. An mga organizers? Oo. Kay nagawas ini pagyana nga an usa han mga organizer, Iton kanan kuan, kanan Miss Universe. Jewish. Ah, oo. Naul-ulan. Oo, ngayon. Oo. Ngan bisan an kuan, an UFC ngani, an Ultimate Fighting Challenge nga pagbubuhaton ta dinhi, gin-cancel. Agi ito. Kay amo ni American. May-ada ini mga epekto. Impluwensya kasi, influential kasi iton biggest trading partner Pilipinas, it US. Pero nasiring la hi Presidente Duterte nga okay la bisan mawara dinhi iton Miss Universe. Okay gad la ito, pirmi la tiya okay. Kay bisan ngani iton iya intelligence fund, iton iya budget Office of the President, an kan PNoy, 2.5 billion la. Yana, 20 sobra billion. Billion. An siring kay ma-host kuno kita hiton kuan, ASEAN next year. Pero tak pakiana, kahuman it ASEAN, mabalik ba gihap ito 2.5? Basta appropriation, nagtitikahitaas na la ito. Kita ka nga disparity. Kon ma-host kita it ASEAN, kay ano nga diri kadto magpundo ha DFA? Kay ano nga ikakada ha intelligence fund? Kay ano ikakada mga imo opisina? Di ba diri gin-apunti? Ito mag-a-audit ito, tuyaw nga idro. Uy! An aton oras, alas 7:05, mga ka-aksyon. Tabi anay, mabalik an programa, kataliwan hini nga mga pahamdom. Oras, hatag ha iyo han Shield Bath Soap. Galit sa sakit at may malasakit. Bullseye! Pasukan na ng mga bata. At ngayong tag-ulan, maraming germs ang nabubuhay sa baha. Pwede makahawaan ng sakit. Protektahan ang buong pamilya mula sa sakit na dulot ng germs. Mag-Safeguard. Para iwas sakit, wash hands daily at maligo nang madalas ngayong tagbaha. Unlike ordinary soaps, Safeguard ZPT technology provides 24-hour protection and prevents the regrowth of sickness-causing germs. Safeguard, the only soap recommended by PAMET. This is Ronaldo E. Puno, PAMET President. Aton na naman mapapalit yana dinhi ha aton dapit an pinakaepektibo nga food supplement, an Pau de Arco Capsule. An sangkap kinuha ha Lapacho tree o Pau de Arco tree o tinatawag nga miracle tree ngan adto la natubo ha Brazil, South America. Ginpanalanginan an aton makagarahom nga epektibo para hin diabetes, high blood, ngan iba pa nga sakit. Aprobado han FDA. Pau de Arco Capsule, kalusugan mo, garantisado. Pau de Arco for better life. No approved therapeutic claims. Mga misis, goodbye na sa dumi't mantsa dahil narito na ang Pride Bareta with Stain Away Formula. Maputi ang labada at ang bango-bango pa. Pride Bareta with Stain Away Formula. When you use Pride Bareta with Stain Away Formula, goodbye ang dumi't mantsa. Sila'y magpapaalam na. Ang puti ng labada at ang bango-bango pa. Matipid kasi matagal matunaw 'to. Ang dami ng malalabhan mo. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bareta! Pride Bareta, gawa ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Maximum fluoride protection na 50% mas affordable. Unique toothpaste. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo, sa toothpaste nito. Apat, lima, anim, nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath, at healthy gums. At approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na, magaan pa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique Toothpaste, gawa ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Shield Bath Soap, galit sa sakit at may malasakit. Ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Di biro maging nurse, dapat marunong sa sakit at marunong mag-alaga, yun bang may malasakit. Kaya pagdating sa bath soap, hanap ko tulad mo, lalo't may pamilya ko. Kaya ang gamit ko, Shield Bath Soap. Galit ito sa sakit na dulot ng germs. May antibacterial na pareho ng sa leading brand. At may malasakit sa skin dahil may shea butter moisturizer. May malasakit din sa budget dahil super affordable. Kaya naman recommended ito ng Philippine Nurses Association. Shield, galit sa sakit, may malasakit. Shield. Shield Bath Soap. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 819. 819. Ang Tunog ng Bayan, ang nangunguna sa balita. Aksyon Radyo. Isyu at komentaryo. Aksyon Radyo. Musika at showbiz. Aksyon Radyo. Sa drama. Aksyon Radyo. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radyo. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 819. 819. Bullseye! Yan, balik kita, mga ka-aksyon, ngadi ha programa Bullseye. Ngan, mga ka-aksyon, ha ngaran hiton iyo iginkakaurusa, ako hi Manny Maño. Ako liwat hi Neil Globa. Dida control, kausa namon, mga ka-aksyon, hi Kuya Yek Yek Abarquez. Pwede kamo tumawag ha ngan mag-text ha Smart, 0928-257-9607, 0928-257-9607, ha Globe, 0995-0614474. Ha amon landline, 832-5693. Yan. May-ada kita didi mga text messages para Neil. Nasiring didi, "Good evening, Kuya Manny ngan Neil. Di man sure kuno nga maka-cancel diton Miss Universe 17, Universe 17 kay dinhi ha Pilipinas na gud kuno iton venue kay an Pilipinas man an nag-win han Miss Universe 2016, kinahanglan gud gihapon kuno anhi liwat iton Miss Universe 2017. Thanks." So, maupay kumbaga diri madadayon. O, pero may balita, pare Neil, nakada ha Inquirer nga nasiring nga Igatras. Igatras. Pati an UFC, an Ultimate Fighting Challenge ngani. Igkukuan gihapon kuno, iga-cancel na. May tawag kita didi ha aton linya. Yes, hello, maupay nga gabi. Hello, maupay nga gabi. Oh. Ano kuno? Ay, nagkakawarawara pa rin an tawag. Good evening. Greet ko la kuno iton ang family Davas. Uy, maupay nga gabi dida ha Sulangan, ano? Labi na iton mga senior citizen dida. Kumusta kamo? Kay ano, mga senior citizen pa rin nila? Kay may-ada ngani, may-ada kanina tawag ako, no, garing na-attender la ako hin usa nga meeting. Waray ko baga ma-attend diri. So, kumusta na la kita kan maupay nga gabi ha iyo dida. Oh, ayos gud kuno it iyo topic nga duduha. Ha, ha, ha. Ambot ko na ano nga topic. Damo man nga topic an aton nga dayon kanina, pare Neil. Ayos kuno, ayos kuno nga topic. Good evening, tinuod it. Nay, sige, sige, adi an tawag. Sus, tuod liwat. Good evening, tinuod kuno iton an imo siring, iton nagririko la iton mga middleman. Danay laway la iton puhunan hiton. Kay aron man kuno adi nga taga-uma. Kay amo it makaluluoy, tinuod liwat. Kay iton middle, ini nga mga middlemen, amo it nakakabenepisyo. Ay sus, pag-uulpot it tricycle, puro nakiling, nahuyot. Oh. Kay kargado hin mga pechay, kargado hin mga kuan, gin-harvest, sweet corn. Pag-ulpot ngadto, tatawaran dayon. Pagsiring, "Pira ito?" Masiring an tawo ng kuan, "500, sir." Ay sus, mag-iiniha ka pa rin 200. Uli na la balik. Oh, katapos ipatong. Oo, Marumahal. Imamasyar didi, hindor dako na, pira ka pilo. Yan, adi an tawag. Hello, maupay nga gabi. Maupay nga gabi. Oh, waray liwat. Ayan. Hindi nakakasulod, ano? Oo, diri nagkakawarawara iton ira signal. Kuya Manny ngan Kuya Neil, maupay nga gabi. Nangaon na kuno kamo? Kuya, mag-greet ako tam, ano ini? Kahirani. Ngan it akon kuno mga kasangkayan, aw, ngatanan na la kuno ngay-an ha am Janice Atienza ini. Han, ano ini? Kun hain ini nga lugar, Pupunton? Ano ini? Baga di ak nakakasayod. Ay, pagduro, pag-GG mo nito nimo text, kay di ako nakakaintindi. Oo. Maupay nga gabi, mga kuya, di ba siring ni Duterte, waray kuno kinahanglan nga magin masungit nga nurse o doktor. Okay, labi na kun adi government service nga mga doctors, nga mga nurses, di gud kinahanglan nga magin makuan, an mga turahos, nga magin mga supukado, kay adi ra kuan. Siring ni public service. Former Executive Secretary Joe Almonte, Jose Almonte. It's true nga diri ginpili ka as a statesman. Pero it pagin statesman, usa nga panakot para magin maupay ka nga leader. PI. PI. As in, napaul-ol kuno it akon tiyan pagtinawa ha iyo. Marisyo man la kuno ngay-an kamo nga duha. Hi Jepoy ini hiton Kalipayan, Dagami. Greet ko la kuno iton amon barangay chairman, hi Honorable Jesus Florendo Jr., ngan aton iya asawa liwat nga Delfa Florendo. They are always tuning in to DYVL Action Radio. Salamat. Ayan, salamat gihapon ha imo, Jepoy. Hiton imo pirmi pamamati dinhi ha Action Radio. Dinhi la kamo. Kami dinhi parinid bisan waray niyo sura. Okay la, kami it iyo himoon nga sura. Diri kaluyo. Good evening, Kuya, awan kanina, gin-utro la niya text nga parte kan Miss Universe nga kuan. Ako kuno dili ko bilib anang sige, okay, kay ang pobre ang makaluluoy, dili sila kuno burit. Ano ini? Lang na kababayan nato. Nakachindi ka to pa rin. Ano na to ni Craig Signum? Ano, ako dili ko kuno bilib anang sige, okay. Kay ang pobre ang makaluluoy, dili siya kuno burit lang na kababayan. Kababayan nato. Burit lang na kuno kababayan nato. Sige la, waray ak makakuan. Waray ak Waray ka maka-, ano? Ala, kay praktisado ka Cebuano. Kada adlaw. Kabalo jud. Kabalo jud. Ginagmay lang. Ginagmay. Kuya Manny, Kuya Neil, mapakiana gad ako, no, kon pira gud kuno iton edad iton senior citizen. Kay ako, it akon mama kuno 64 years old iton edad, diri pa man kuno hiya nakakakuha hiton iya pensyon. Ayan. 60 years old iton senior citizen. Pero, kon tama it akon pakahibaro pa rin nila, 65 years old ka, nakakakuha it imo pensyon. 65 years old. Diri pa. Diri pa? 65? Ha pensyon, kon government worker ka, 60. 65, mandatory retirement ka, ma-GSIS pension ka. Ha, kon private, 60. 60. Oo. Ala, bata Berto, waray pa pakakarawat, ano silingan? Ha? Hindi pa, 65. Kay sige pa man tiya trabaho. Okay, kinahanglan sige pa trabaho. Kinahanglan, diri ka na natrabaho para magkuha ka hin pensyon. Oo. Ano imo pa rin, Neil? May-ada liwat an social pension an gobyerno, 70-year-old. 65 na yana. Ginlusad na, ginlusad 65 na. Di ba, tikang 77. Oo. Ginhimo nga 70. Siya, nakaabil ka na, no? Ato, waray, waray ito. May-ada na bag-o yana. Ginlusad na, 65. 65 na, 65 na, alagad. Ay, maupay. 65 na. Ano, kaya gin-utro la niya text. Belated happy birthday kan Mercy Francisco. Oo. Napakiana ni Parnil, mauran-uran man kuno yana, ano it lakat nga panahon, ini nga gab-i? Kuan ini, inin kanan habagat. Inin, habagat la gihap ini. Oh, kanan habagat la gihapon. Pero pagkakaagahon, maupay man. Maupay, sus, prosesyon iton aurora. Maupay man iton tingal iton mga bituon. Oo. By the way, inin, para iton aton mga namamati, kon hinaagian kamo it prosesyon ta aurora, maupay magbutang kita hin kandila. Kandila, oo, tigid kalsada. Ungod, oo, kay aton kandila ini baga pag-welcome kan Mama Mary. Inin, di man kita nakakahigayon hin pag-atender, kay baga, makuri gud talaga pagmamata, labi na nga mahagkot. Danay baga magturutarithi. Pero inin sinising na la naton, agian ngan kita dida ha aton balay, inin tayo kan aton dagkot kita hin kandila. Kandila. Okay, ayam la ginpapabay-an. Nausig pa naman ito. Sige ngurab. Sige usig. Labi na kon niglayaw, makaradlok iton bublag ka mga sige posisyon. Oo, amo nga inin maupay kumbaga, kadali man la ito, 5 minutes. Paglabay, balik liwat katurog. Di ba? Pero pinakamaupay gud, Pare Manny, inin na nabunyog ka. Binubunyogan. Ako, Dako tak pagkalipay hit at mga katigurangan. Ha amon community didi ha Barangay 74, ada hira Mana Virgie Buco. Ada hira Mana Lourdes Bacula. Ada hira Mana Iday. Ngan iton kuan, may Misis Kaminong. Katigurangan ito. Maaram ka, Pare Manny, katigurangan, 65, 70. Ada ito, tun-og, iniilob it tun-og. Siring ko, mga batan-on, maglaksi it lawas, diin napipiraw? Ala, internet, Dota. Oo. Pero katigurangan, maaram nira, siring pa, inin pagin-idaran la. Hi kuan, Cesar Salipot, nagagad na. Active ito. Masukot mag-hermano. San Antonio de Padua. Oo, Sacred Heart. Bilib ito ako. Oo. Sanglit. An Raysang, ginbilin. Ha? Ano, iginlakip ni an Raysang pagkuha kon ginbilin lang gihap didto. Ay, man si Cesar Salipot? Oo. Una ko si Cesar Sipara. Si Cesar Salipot. Diri, waray kikita. Waray kikita. Waray kikita. Ba, inuldulag. Iton didi ha amon, hira Mana Virgie Buco. Baga didto ha chapel namon, antes pa magtinga misa. Nagro-rosary. Hi kuan, hi Engineer Boy Gonzales, nakit-an ko one time. Nakadidi ha may Redemptorist. Oo, kay kuan liwat ito, mga paris, ginsisunod-sunod ulit niya maka-rosaryo. Oo. Nakita ko iya. Prayer warrior ito. October 13, piyesta ni Our Lady of Fatima. Didto bukid han Fatima, hi Sister Mila, may mga activities. Oo, didto igbaw. Baga waray makakasudo yana hi Sister Mila. Oo, intawon nagpalayon ngani akon sobre kay naapil hiya hin bulig kay, siyempre, ginlilimpyuhan nira didto ha igbaw. An tower, adto pa. Adto pa. Oo. Inin ira didto ginaandam iton lugar kay may mga pamulay, kun hin-o ngani it maka-sponsor, hin-o it makabulig. Kuan kan la naton ini kan Mama Mary ba, Our Lady of Fatima. Adto hira Sister Mila, ngan kun labi na, makakahatag hira hin support. Kay pagmi-maintain pa rin man ini nga bukid han Fatima, ira la intawon paniguro nira Sister Mila. Ito, oo. Kun diri ito mabubuligan, maaram kita iton ha iya. Ay, kukurian. Sanglit, inin, kumbaga, may-ada man naton grasya nga hinkakaplagan, maano man ba kun mag-share kita gihapon? Ini nga grasya, siring pa, ipinahuram la ini ha aton. Sanglit diri kita unta sadang mahingalimot pagbalos hit nagpahuram ha aton. Labot la kun ano? Di ini nitikang nga imo dida katigayunan. Bakit diri ka na Operation Tukang? Uy! Ano, Operation Tukang? Di siyempre, iba nga Lord it imo. Diri ka Jesus is Lord. Adto ka drug lord. Di ba? Oo. Sanglit, amo sinisi, waray kalag ito nga salapi. Pero kun imo ginhaguan, ngan an imo paghago ngan pagsakripisyo, iginpakimaluoy nimo nga tagan ka hin maupay nga panlawas, waray duda. Kinahanglan mag-offer gihapon kita. Maggahing kita, ig-o-offer naton balik ngadto ha iya. Kay tikang ito ha iya. Ipinahuram la, iginpaangbit la ito ha aton. Diri kay kalugaringon na la pirmi iton aton kukuntintuhon. Ayaw, kay inin kun baga generous ka kuno, madali it grasya umabot ha imo. Pero kun baga diri ka sugad hito kadali ngadto ha iya, labi na inin mga araydo na mga simbahan, Pare Manny, mga inin didto kanda Sister Mila ha Bukid han Fatima, matigaman it piyesta yana nga October 13. Piyesta iton Our Lady of Fatima. Maupay nga gab-i kan Sister Mila, pirmi ini namamati ha aton, inin mabuligan ta unta hi Sister Mila didto ha Bukid han Fatima. Ngan ini nga mga Aurora, mga katigurangan it nagbubuhat ini, it ira ginaampo it at community nga kapanalipdan kita hin magraot. Yana nga panahon. Magin, ano, espadaha, Señor Arcangel. Espadaha iton hiya. Kay actually, iton health yana, makalilisang iton hulga ha panlawas, adat sika. Di ba? Zika. Ada iton dengue. Lamok la ito, ha? Elephantiasis. Elephantiasis, kanan mosquito ito. Mosquito ito. Ha, lamok pala. Katima, damo pa it iba-iba. Kumbaga, panlawas pala, siring pa, iton aton maupay nga panlawas, kadako na ito nga grasya. Sanglit kun inin, baga, binugasay la, hatag ini nga grasya nga maupay nga panlawas, ibibuwelta ko ini, pinaagi hin serbisyo ha iya. Yan. Good evening, mga kuya. Maupay man kuno iton war on drugs. Maupay man iton war on drugs ni Duterte. It problema la, iton extrajudicial killings. Ngan pagigin bias nira, kun pobre patay dayon. It mga politiko, may due process. Ngan dapat kontrolon ni Duterte iton iya baba. Kay diri la hiya presidente hiton 16 million nga mga bumoto sa iya, kundi ngatanan nga mga Pinoy, upod na gihapon aton 25 million nga waray bumoto sa iya. O, amo ini iton hingyap hiton iba gihapon. Nga, damo it nagtatagusya hiton iya war on drugs, pero may-ada liwat sinususngan ha iya, ini nga iya baba, ngan pakig-inaway. Oo. Ngadto iton mga kaalyado naton, nga mga nasod, siring pa an usa nga inin political analyst, bisan ngani unta ngani imo kakontra, imo ginsasangkay kay para dumamo pa it imo kasangkayan. Diri kay magpipinangiban ka, tungod la nga karuyag nimo nga di ka masusnan. Siring hin political analyst. Para liwat kuno hiton mga opisyales, labi na iton kapitan San Agustin hiton Dulag, ipaskin kopya programa works, mga proyekto for transparency. Salamat and more power hiton DYV, God bless. Yan, mga taga Barangay San Agustin hiton Dulag. Adi hin iyo mulupyo. Magin transparent kamo, butang gihapon kamo information board. Kasumpay hiton iyo mga project. Ngan, yana, Pare Manny, ha, iton inin Buwas, synchronized barangay assembly. Ngayon, buwas. Oo. Synchronized barangay assembly. Obligasyon naman ini hiton mga taga-barangay nga igsumat ano an ira mga accomplishments. Ngadto hiton An first 100 days, Pare Manny, diri la tungod hit presidente. Hasta it mga local officials, tagsa-tagsa lugar, di ba? Laparag hiya han mga batan-on. An grado han mga batan-on nga dida iya. Ngayon. Oo. Okay. May-ada na detalye, no? Ginawas na? Hindi, nagpagawas hin kuan, nagpagawas hin statement an mga kabataan, an mga batan-on nga diri hira kontento han Duterte administration. Siyan nga rason, an panada ira nga more incentives, benefits ha mga eskwelahan. More funds for education. Oo, kulang. Ngan an pagpaubos han kuan, matrikula, waray katuman. Nag-increase on. So, paghinay kamo liwat, kabataan, ikaw ang baga pagsusunla, bahin kamo ma-PI. Diri. Bahin may gumawa sa inyo nga video. Sex video. Kitaa na la hin tawon. Gintawag na la ngatanan nga kanan panulay nga katawag. Di ba? Senador ngani ito. Sa ipay baga ordinaryo ka la nga ta. Madadayon ba kuno yana iton barangay elections? Next year. Next year. Yana waray. Oo. Kay napirmahan na ni Presidente Duterte an balaodnon. So, yana, usa na ito nga balaod. Direct narco. Narco politics nga kwarta kuno iton mga drug lords, bahin kuno gamiton pangampanya. Pangampanya. Kay ano, lugar may kandidato ng drug lord. Sige daw, ano, kuan ito, ano, pag ito, di ka na nga pa barangay level. It narco politics. Labot na lugod kun pusher. Makandidato ka, kuan. Kay kapitan man la ito an kagawad. Para kun baga, iton influence, gutiay. Okay, kun LGU nga, kuan, bungto, di ba? Kay hawak niya iton pulis, di ba? May impluwensya. Barangay ba? Barangay. Labot na mismo kun hi Kap. Magud mismo, o hi Nabaligya. Kagawad. Nabaligya na sukar, mais. An didi may kuan, an didi may BNG. Oh. Kagawad. Kagawad. Diyan una nga adlaw, nakadto ni Kuya Rani pa. Siguro, ano, mga kandidato ngani, ano, kikitaon gihapon, ano, kikilatison gud it maupay, ano? Ay, oo. Good evening, mga sir. Manawagan la ako, igkasi ko mga taga-Barangay San Agustin, hiton Dulag, atender kuno kita buwas hiton assembly. Oh, importante ini. Kay di kamo nga mga molupyo, pwede kamo makagpakiana ngada hiton iyo mga opisyales, kun diskontento kamo, pagyakan kamo. Kun ano it iyo ungara, iyakan gihapon kay amo ito iton tama nga forum nga kun diin hikamo igkakaartubang it iyo mga opisyales, ngan para liwat kamo makagpakiana igkahimangraw hiton iyo barangay assembly. Mga sir, maayo unta kuno og kanang ila gipatay, tinuod kuno nga mga drogas. Kana si Oki, ang iya kuno batasan, mainggitin, ang baba pa walay kontrol kuno, ang baba kuno walay kontrol, musulti, hait kaayo. Ayan. Alas 7:29, mga ka-aksyon, standby anay, mabalik ang programa, kataliwan hini nga mga pahinumdom. Bullseye! Kapag kintab ng sahig ang pag-uusapan, dito na tayo sa number one. Star Wax Floor Wax. Kintab ay to the max! Tayo na't maglinis ng sahig, kuminding-kinding tayo, mga misis. Kapag kintab ng pag-usapan, dito na tayo sa number one. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax. Yan ang kintab na to the max, max, max. Star Wax ang number one floor wax. May waterproof formula. Buhusan man ng tubig, balik kintab ang sahig. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax. Star Wax, di amoy gas. Star Wax ang number one kintab na to the max. Star Wax ang number one floor wax. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pasukan na ng mga bata. At ngayong tag-ulan, maraming germs ang nabubuhay sa baha. Pwede makahawaan ng sakit. Protektahan ang buong pamilya mula sa sakit na dulot ng germs. Mag-Safeguard. Para iwas sakit, wash hands daily at maligo nang madalas ngayong tagbaha. Unlike ordinary soaps, Safeguard ZPT technology provides 24-hour protection and prevents the regrowth of sickness-causing germs. Safeguard, the only soap recommended by PAMET. This is Ronaldo E. Puno, PAMET President. Ang number one Smart dishwashing paste, nasa Smart dishwashing liquid na. Tanggaling-galing, sa presyong magaling din. Ang galing ng number one na Smart dishwashing paste, nasa Smart dishwashing liquid din. Lumalabas ang aming galing-galing, paghaharap sa matinding hugasin. Tanggal ang sebo, tanggal bakterya, tanggaling-tanggaling, Smart dishwashing. Paste man o liquid, may double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-tanggaling, Smart dishwashing. Smart dishwashing. Paste man o liquid, tanggaling-galing sa presyong magaling din. Smart dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mga misis, tapusin na ang drama sa labada. Mag-Pride Antibacteria. Power bula, power laban sa bakterya. Buong araw sa trabaho, maghapong naglalaro, pawis at dumi sa damit ang pasalubong niyo. May bakterya pang nakakapit dito. Ni Kolehiala, huwag nang mag-alala. May Pride Antibacteria with a Triclofoam formula. Ang power bula na tumatanggal ng 99.9% ng bakterya. Kaya mga misis, tapos na ang drama sa labada. Mag-Pride Antibacteria. Power bula, power laban sa bakterya. ACS. Pride Antibacterial Detergent. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Patuloy kayong nakikinig sa 819 Aksyon Radyo. 819 Aksyon Radyo. Bullseye! Ngan balik kita, mga kaaksyon, ha programa Bullseye. Hikami ito niyo ginkakaurusa, ako hi Manny Maño. Ako liwat hi Neil Globa. Saging. Mano Fidel. Didi ha control, hi Kuya Yeki Marquez. Malipayon gud pa rin. Basta may saging. Buhi kita ini, Pare Neil, kuto buwas. Saging an saging. Ano ka pa rin, Manny? Gabay na la kita kuno busog hiton prutas kontra hin junk foods. Ay, ini nga, haw. Oo. Matamis man, ano? Oo, matamis lagi. Matamis. Bueno. Gusto gyud ni Kiko waray punggod. May-ada kita report, Pare Neil. Ah, ngayon. Kay ginkaimaron naton ni Mayor Remedios Martin Petilla. Ha Palo. Ha Palo. Kay kuan, pangandaman hiton Leyte Gulf Landing's anniversary. Nag-greet ka hin belated happy birthday. Nag-greet, nag-text ako. Ingon lagi siya nga, "Daghang salamat kaayo man." Si Neil kuno, wa gyud kuno kanumdom si Neil. Oy, mas maayo ka pa kuno kay kanumdom sa akong birthday. Belated happy birthday kan Mayor Martin. Buwas, magkikita na liwat kami. Okay, no? Tama, no? Oo. Ano, may papangumusta? Manny, kumusta ka? Oy! Leyte, kumusta ka? Leyte, kumusta ka? Ano na, Lito iton. Pero palo. Hi Lito, ato na liwat hi Lito. Ha? Oo. Ay, ano? Pero niyan na la istorya. Oh, kanan Leyte Gulf Landing's anniversary. Ngan, yana nga mga panahon, budget hearing iton Palo. Oh, nagdumara hira hiton ira budget hearing. Para 2017. Para 2017. Iton karaygan hini, an aton istoryahan, adi ni, an aton pakimara ngadi kan Mayor Remedios Martin Petilla. Bullseye! Oh, kasangkayan hi Mayor Remedios Martin Petilla, aton ikakahimangraw, may pag-isumpay ini iton mga preparation hiton kanan Leyte Gulf Landings. O, ma'am, ano it update yana hiton kanan Leyte Gulf Landings? Medyo baga final naman an mga kuan. Naghulat na la kami han confirmation han iba nga mga ambassadors. So, an hi President nagsiring na nga diri hiya makakanhi kay adto ada hiya outside country, di ba, may-ada hiya meeting hito nga kuan. Kahuman, an Japan nag-confirm na, katima an US, hangtod yana waray pa, kay baga diri pa kuno hira, nothing definite kuno kon mawara na ba hi Goldwater, o hin-o to, Goldberg, or Philip Goldberg. Oo, or maliwanan na, kay baga liwanan naman. So, di pa liwat hira makasigurado kon an bag-o nga iliwan maka-attend, mga sugad hiton. So, baga hanging pa iton. Katima an iba nga mga countries, nagkuan na hira kon hin-o an mapakanhi. May-ada na hira mga representative. Oo. So, Leyte Landing gud iton, 72nd anniversary han Leyte Landing. Whether ada an mga ambassadors or ira la mga representatives, it will go on. The show, the celebration will go on. Right. So, mag-start kita an celebration ha 17. October 17, mag-opening an Agri Aqua Trade Fair didi ha may bagsakan ha may Andok's. Oo. Inauguration liwat, dara na an inauguration. Kahuman an sports, magtitikang, katima an aton sports would be football. May-ada ba volleyball? May volleyball. Oo, adto didto ha Leyte Landing. Katima pagkagabii will be the Liberation Concert. Oo, so mag-concert an PhilBanda. Iton PhilBanda is the smaller group of Philharmonic. Kahuman an Palo Brass Band, Enchanting Palo Brass Band, mga choral groups, Tolosa Choral Group, an mga, an Palo Singing Angels, katima an Steph T nga mga dance troupe, katima an Kalipayan Dance Company, kahuman may-ada mga solo-solo, may-ada liwat an mga ikot, Mix Idol, katima an mga, may participation an kabataan, katima siday, i-inject naton, i-integrate naton han concert, an siday competition. Kay an siday nira bagan kuan man liwat, bagan may dara man nga musical, may backup, may kuan sugad hiton. So, marisyo. So, after that, after han mga 2 hours ito nga concert, kanin musical concert, pagkatima hiton magkuan, mag-hip-hop competition. Didto gihapon ha MacArthur Shrine. Didto ha may stage, an daan nga stage, oh, ayuson la. Kahuman, pagka 18 would be the Signal Day. So, may-ada kita celebration didto ha Tolosa, ha Telegrapo. O, katima, mag-celebration didto an Signal Day. Katima an Boy Scouts Leyte Chapter gihapon, maghimo, may-ada hira jamboree in celebration gihapon han liberation, adto mismo didto ha Telegrapo. Katima, after that, baga, ha 18, didto gihapon ha MacArthur Shrine, may-ada kita Kuratsa Festival. Kuratsa Festival ngan championship ha hip-hop. Didto ha MacArthur Shrine. Kahuman hiton, pagka 19 would be celebration in Dulag. And then pagkagabii would be Palo, Barrio Fiesta, Palo, dinhi ha second floor. Katima, pagka kuan na, pagka October 20, an day na gud han Leyte Landing will be the usual. May Walking for Peace an Palo, ngan Zumba didto ha Boy Scout Rotonda. Katima, may-ada mass gihapon didto ha MacArthur Shrine. Katima, mga 9 o'clock, start of the commemorative program. So, pagkatapos han commemorative program would be the Subiran Regatta. Katima, may-ada lunch, commemorative lunch. Katima, after the commemorative lunch, may-ada asembleya han Veterans of the Philippines. Katima, may-ada hira medical mission. Katima, may-ada hira sunset ceremony. Katima, may parade, liberation parade didi ha Tacloban. Kahuman an Banda Rayhak. Banda Rayhak, adto ha Festival Park. Kahuman, end na of the celebration. Pero ha kuan ngay-an, October 20 ngay-an, may-ada sunrise ceremony an mga veterans. Ada dida ha corner. Ha may BIR nga corner. Iton pagkaon ato mga kuan, World War II veterans, kay di ba siring pa ini nga Leyte Gulf Landing Anniversary, ini usa gihapon ito aton ingredient, main character hini nga aton activity. May-ada na so far ginkuan naton iton munisipyo para ira or iton provincial government? An provincial government an take care han ira nga tanan, like the sunrise ceremony, like their assembly, mag-assembly man hira, an ira pag-attend didto ha commemorative program, importante hira didto, katima pag-lunch nira, an provincial government an maresponde, an ira medical mission, nag-contribute gihapon an province of Leyte, an mga by way of medicines and doctors, o, katima, asya ito nga tanan, baga, kuan ito ha province of Leyte. An aton, waray kita contribution han ira mga activities, but an Palo, but on the Barrio Fiesta, hira liwat it aton main nga guests, mga important VIPs naton, an aton mga veterans dinhi ha Palo. Di ba naton Walk for Peace, kuan ini, aga-aga pa ini, pirmi kinabunyog, tikang dinhi ha munisipyo ngadto nindo ha kuan, ha MacArthur Shrine? Yes, tikang dinhi ha munisipyo, mga empleyado, mga students, high school students, mga barangay officials, ma-join iton, mga teachers. Katima may-ada kami bag-o yana nga addition, amon ginpabulig an mga surrenderees in, an kuan, an mga nag-surrender para maka-exercise gihapon hira. Kuan, kanin mabulig hira. Hira man mismo an nagsiring nga mabulig hira han Walking for Peace. Kay Palo man ito an sponsor. So, mabulig hira up to kuan kami, from the municipal building up to the MacArthur Shrine, katima adto kami mag-end han Boy Scout Rotonda, dida ha Government Center, katima may-ada didto Zumba. Maupay kay waray kita mag-hesitate o waray kita mahadlok kini nga mga drug personalities pagpabunyog ha ira. Tinatagan naton hira importance nga pirmi hira kaapi hiton aton activities kay diri hira discriminated hiton aton society. Yes. Katima pa ngani, ano man, may-ada kami ginhimo yana for them gihapon kay for surrendering, ano kuan, baga acceptance nira nga sugad hiton. So they need help. So we should help them. So kuan kanin an aton ginhimo ha ira, nag-mock meeting man kami kanin municipal action plan hin criminalities. O, so usa ito nga na-take up namon, what are we doing? Kay waray man kita mga rehab centers pa. What are we doing for these surrenderees? So, an amon ginhimo, naghimo kami hin profiling with the chief of police ngan an police department. Naghimo kami hin profiling hiton nga tanan nga manag-surrender, mga 200 plus an ha Palo. So, iton nga 200 plus nga surrenderees sa Palo, amon himuan hin profiling nira, ano it ira hilig, ano it ira kuan kanin ginbubuhat yana, ano it ira gusto buhaton. So, sugad hiton katima, we will partner with TESDA As soon as we'll have the profiles, kung ano nira mga hilig, then nagkuan kami ha TESDA, we will partner with TESDA on trainings. So, an munisipyo gihapon mobulig, an PNP, ngan an TESDA. So, for example, ini nga may-ada mga napulo nga mga surrenderees nga hilig nira o gusto nira makabaro para ma-busy hira, makabaro hin kuan, welding, then we will ask TESDA and the municipality will partner para makahimo kita hin training for welders para ha ira. So, kun may iba nga surrenderees, hilig nira in baga construction or carpentry or kanin automotive or whatever la nga ira gusto ma-train, mag-train para magmaupay it ira future, kanin amon ihatag an training. Yeah. Okay. Mayor Martin, ongoing na aton budget hearing. Oo, siguro para ini iton preparation for the next year, no? O, ano it status yana iton aton budget hearing nga binubuhat? Maupay man. Everything amo naman gani ito ginkuan. Kanin kaistorya naman namon pati an amon finance committee, local finance committee. So, pagkuan na la iton, pag ira presentation kada department, and then pag-approve. And then, included na iton han budget namon for 2017. Then, by schedule namon to present next week, i-present na namon ha Sanggunian an amon AIP together with the kuan kanan budget han mga, han empleyado, katima han munisipyo, katima together gihapon with the DRRM budget. Okay. So, ano it plano naton for the next year's budget? Darodako or i-maintain naton or lesser yana? Actually, nagdako-dako an aton budget because nag-increase man an aton IRA. Okay. Kahuman, an aton gihapon income ha municipality has increased. O, na-increase gihapon an aton realty taxes, property tax. Medyo nag-increase an aton income. Katima. So, that, all in all, kanin aton ginpamutangan liwat hin projects nga mga priority projects sa munisipyo nga magkikinahanglan hin funding. Although kulang pa an funds for that, pero amo la ginbutang para nga ma-included han planning for next year. Kahuman kun may-ada pundo, ada na liwat, ada na, na-include na budget. Oh. So, na-increase kita it budget tungod liwat nga an aton ekonomiya Palo umurusa yana nga mga panahon. Yes, oo. Nagkuan kita, nag-increase kita. May-ada kita campaign yana nga to kuan gihapon, to make everything kaning legal and regular nga kuan, like, an mga waray business permits, we are encouraging them to get business permits, para nga ma-official ngan magmaupay an pagpadalagan nila it ira mga livelihood or business. So, damo gihapon an mga businesses nga nagsulod ha Palo. So, medyo maupay yana it aton kuan, income. And makakalugar kita hin mga priority projects gihapon ha Palo. Damo it nasorpresa, Mayor Martin, kay damo ito mga nag-sprout yana nga dagko nga mga establishments didto may pagsulod ngani it may Campetic. Adto na kuan, pati didto ha Pawing. Adto mga bag-o nga mga constructions hin mga establishments. Damo gud, damo gud an nagkuan, kanan baga nag-interest nga nag-show, nag-start pag-do business in Palo. And we are very happy about that. Ngan amon hira gin-welcome, ngan amon gihapon, whatever, however we can help han ira mga businesses, we will do that. An aton gihapon yana gin-streamline an aton garbage collection kay medyo daan naman gud an aton mga sarakyan o mga trucks. Medyo nahirapan kita, but we are planning also to how to make it very well kuan kanin manage an aton garbage collection. We're coming up with plans for that. Mayor Martin, paspasay gud man it aton pag-improve ano it aton ekonomiya ngan it aton mismo bungto. Inin ginmamanage naton ha pagkana, makakamay-ada ba kita mga preparation nga as of now pa la, inin mamanage naton iton future, di ba, ngin matigdaan kita, damo na it mga building dinhi, katapos kurian na kita iton pag-manage lugod. So, yana pa la, ano it mga may-ada na naton mga plano, binubuhat? Balitaw, may-ada kita mga kuan yana, kay bisan as of now, damo pa diri manguha hin business permit. So, we are campaigning for that. Katima, may-ada gihapon kami mga kuan, kanin teams nga nag-go around to encourage and to urge the business people nga ada na nga waray pa permit. So, we have that already. In fact, nagtikang na kami hiton mga surveys ngan teams going around the municipality sa mga business sectors la anay. Kahuman, we are also looking into nga ma-faster naton, nga ma-easier naton an road construction. Very important ang road construction for Palo because, you know, nagwa-widen man kita yana, pero medyo slow sa trabaho because there's problem ha mga easement, ha mga kuan. So, aton ito ginhinay-hinayan yana. I hope nga mag-cooperate ang tanan naton nga mga matamaan dida. We'll just ask them to move inside. Kay kinahanglan naton i-widen an road. Kinahanglan naton butangan hin sidewalk nga mahaglapad ngan bicycle lanes para nga an transport ha Palo, an movement han mga tawo ngan mga transportation would be very, kuan, kanan effective nga magmaupay. Katima, we will not allow nga an aton road nga ginwa-widen, that is for traveling traffic. Kuan kini, mahimo lang nga parkingan hin mga dagko nga mga trucks. Pero I think that problem will be solved in the near future kay an City Mall, mga nagpaplano liwat hira pagbutang hin bus terminal. So, pag may-ada na bus terminal dida, diri na kita motugot nga an aton mga widened road, mahimo lang nga parkingan. Oh, so they should really stay out of the national highways para nga an aton widened roads mahimo nga pag-ease han traffic for traveling transports. Oo. So, diri kay mahimong parkingan. Sige la, Mayor Martin, kay i-reserve ko na it akon iba nga mapakiana, maaram ko ma-busy kamo, mapakadto kamo para to niyo, kuan, budget hearing. Oh, thank you so much. Adto kami yana ha San Juanico Golf Course. An amon la, diri kami maghirayo. Patronize gihapon kita hin Leyte. So, wherever we can go in Leyte, ada la kami. Oh, so, an amon, naghimo kami hin, an amon MDC hadton 2 weeks ago, an amon MDC didto kami ha Rafael Farms, kahusay na didto sa Babatngon, katima yana, ngadto liwat kami ha San Juanico Golf and Country Club para an amon budget hearing. So we'll stay there up to tomorrow, up to tomorrow man lang. Imagas again, hi Mayor Remedios Martin Petilla, an aton ginkasumpayan, an aton municipal mayor didi ha bungto hiton Palo. Mobile News Number 9, Manny Maanyo, reporting. Yan. So, amo ito parinigan, mga ka-aksyon, hi Mayor Remedios Martin Petilla. So, an pangandaman hiton tidaraon nga Leyte Landing, may-ada na nira binubuhat, pero it problema kay an nira imbitasyon ha US Embassy, baga waray pa klaro. Waray pa. Okay, tigawas na ngani ni Ambassador Goldberg. Philip Goldberg. Ambot kon may epekto ba ini liwat han kuan. Sorry nga, ay na pag-inatinderon. Tapos na niya kuan, tapos na niya tour of duty dinhi, oh. Ngan promotion na dahiya. Pareho an Christy Kenny. Kahuman dinhi, adto na ha US State Department. Promotion, higher position. Mangadto ka na ngani US State Department, adto ka iton under ni Executive Secretary John Kerry. Okay, iton ira Executive Secretary didto, Pare Manny, baga ito hin little president. Waray hunong it linibot-libot ha bug-os nga kalibutan. Diri na PI. Waray nga mga PI. Kay kuan man gud iton US ha bug-os nga kalibutan. Makadto ha Middle East, tutuhayon didto iton problema. Makadi naman ha Europe. An kuan lugod na sigurado, an Japan. Nag-confirm na. Confirm. Mga ngaran man iton pasaylo. Memoryado ko na iton kuan. Inin content iton ira mensahe. Oo. Pirmi la pangaran pasaylo. Pirmi man ito kikinarawat Pilipinas it mga pasaylo. Pero at least, baga na, nangangaran pasaylo. Ambot, sus, waray kita makasuggest doon kan Mayor Madin nga. Mag-suggest na kita didto ha Japan Embassy nga. Kun tira message, baga kuan na ini. Diri na pwede magpinangaro pasaylo. Pinangaro kay baga hin diri, kinarawat naman naton it nira pasaylo, di ba? Karawat na naton, may-ada na. Karawat na naton it nira pangaran pasaylo. Baga, Karaon nga pirmi na la, may binalik-balik na pangaran pasaylo. Bangin amo it karuyag may nanabo pirmi dida hiton kuan. Pero commemoration, nga may-ada sugad didto nga pirmi pangaran pasaylo. Pero nagpapakita la ito, Pare Manny, nga hira, ginbasulan gud nira hin hul-os. Di ba? Oo. Kay it iba, inin, di gud na kuan. Diri na ano. Diri na paubos hin pagsiring sorry. Nasiring man na sorry. Nakaduha na pagsiring na sorry, kon ikatulo na pagsiring sorry. Pero diri kumbinsido ba iton kuan? Iton iba. Ngan pirmi la kuno pinangaron pasaylo. Di man kinasingkasing an pangaron pasaylo. Pag makaaro la pasaylo, okay na. Ambot ngani kon tikang kasingkasing. Tikang la ito nababa. Ala, sorry na. Mas kuan, pero bababa an rating. Kinahanglan mangaron pasaylo. Agi, porbida. So, it US, diri liwat ini dara nga diri na gusto. Ugaring na timing nga hi Ambassador Goldberg tigawas na. Ngan it maliwan, diri pa sigurado kon hin-o. Waray, baka waray pangaran, ano? Oo. Busy liwat yana iton kuan, US, iton ira didto eleksyon. Okay, baa, November na. Hin-o it makusog? Hillary? Hillary, makusog. Diri Trump. Makusog hi Hillary. Well, nahabol hi Donald Trump, pero makusog hi Hillary. An debate, lamang hi Hillary. So, inin baga makikit-an iton siring pa suporta kan Hillary ha pagtikaran nira it eleksyon. Kay baga hi Donald Trump, danay sabog. Danay nagse-self-destruct. Alagid-agid lagi. Nga kay mismo it US ito nagkumpara. Alagid-agid la kuno kan Donald Trump. An kamatuoran, an kamatuoran, inin, may darag-an kan ni Donald Trump. Kumbaga, maghihirot la hiton iya mga baba. Okay. Iton pulong, nagigin policy na ito. Amo ito nga inin, diri pwede nga padalos-dalos, mga bubuliwan nga pulong, kay ginhuhubad ito nga baga na hin palisiya. So, kun labi na nga usa ka nga leader nga magyayakan. So, kun sige, buyayaw ito nga FY. An kuan, PI. PI. Iya, iya na, ambot ko daw an mga supporters. Kay nakabati, sige na-chatan akon didto kilala ha US nga duro niya kampanya akon. Amo ko didto the best para ito an aton nasod kuno Pilipinas. Ada kay, yana, siring ko, ano man, inin, Rusya na kami didi, mapa-Rusya na kami. Siring an imo paborito nga kandidato. Siring niya. Kadako kuno nga basulan. Kay kami kuno didi ha US, di ka kuno kay manmumutos para kumadto ha Rusya. Agi, kapos kita oras, Pare Manny. Adi nira, Brother Yul. Balita, mga ka-aksyon, kutob Lunes na ha programa Bullseye. Salamat ha iyo pag-iusa amon yana nga gab-i han Sabado. Hi ako hi Manny Maño. Ako liwat hi Nino Glova. Dida kontrol hi Kuya Yek Yek Abarquez. Salamat ngan maupay nga gab-i.